Hola familias, niños y niñas, ¿cómo están? No escuché muy bien. Más fuerte, a ver. Ahí sí, con más ánimo. Hoy les traigo una actividad sobre las onomatopeyas. Y ustedes se preguntarán, ¿qué son las onomatopeyas, tía Bárbara? Bueno, yo les voy a contar. Las onomatopeyas son una imitación lingüística oral o la palabra o representación escrita de un sonido natural. Como por ejemplo, hay onomatopeyas de animales. Aquí van a escuchar la del gato. Así hace el gato, ¿cierto? También hay onomatopeyas de medios de transporte, como por ejemplo el tren. Y en eso nos vamos a enfocar hoy, en las onomatopeyas de medios de transporte. Así que los invito a continuación a que veamos el siguiente video. ¿Adivinar qué medio de transporte es? Adivina los sonidos de los medios de transporte. Escucha. ¿Qué medio de transporte es? Muy bien, una bicicleta. Bicicleta, muy bien. ¿Qué es eso? Escucha con atención. Un tren, muy bien. Escucha. ¿Qué es? Un auto, muy bien. Escucha. ¿Qué es? Un barco, muy bien. Escucha. ¿Qué es? Un avión, muy bien. Escucha. ¿Qué es? Un helicóptero, muy bien. Escucha. Una moto, muy bien. ¿Qué es? Un camión, muy bien. ¿Qué es eso? ¿Qué será? Muy bien, un carro de bomberos. Ahora escucha bien, ¿qué es? Muy bien, una ambulancia. ¿Qué es? Muy bien, un bus. Escucha, ¿qué es? Un carruaje. Antes los usaban. Escucha. Un auto de carrera. Muy bien. ¿Qué es eso? Escucha.
familias, niños y niñas. Espero que la actividad haya sido de su agrado y les haya sido útil para el desarrollo verbal de sus pequeños. Espero que estén muy bien, cuídense mucho, un abrazo enorme y nos vemos en una próxima actividad.